Hello, tuni Kuki channel a isei diu ahi ahile brush tool ina sei diu ahin, brush tool mangcha a hi iti thil isem diu ham, outline ho iti khel ding ham, ahilouleh frame ho iti sem ding ham ti ho ina sei diu ahin, hiche lai a hi example a ken kan sem in, hiche ho hi iti kisem ham ti ihin sei diu ahin na. Hiche masanga chu thil khat ga sei be leu hen, hiche brush tool hi achaina lang ahung hitan, Illustrator isei nauva hi achaina lang hung hi ding ahitan, hiche ana ve leu chun detail tah in sei diu ahin, iti brush eiman ki create thei ham, eiman kisem thu thei ham, lim ho hiche va hi ve le chun design chom chom a kisem in, hiche jong hi nangman na lim nadei ahile na lim jong nakoi thei ahin, hiche ho chu iti bol ding ham ti ho ihin sei diu ahin, brush tool iti kisem ham, ahilouleh brush tool iti kijah ham ti ho ihin sei diu ahi na. Hiche ho chu aban ban cha in sem diu. Brush tool seh seh hi video ni le thum hung um mai thei ahin, hijeh a chu khat bou a kisei hen lang le phat sot tah hung lut ding ahin, hijeh a chu ni le thum a hung kikhen go ahin, hoitah in nahet nom ahile ana ven lang hile chun nangin jong hiche het be na nanei ding ahi. Brush iti kisem ham ti jong, iti kijah ham ti jong nahet thei ding ahi ti chu iga sei thei u hintin. Tuhin i class ana pan tau hitin. Hiche na dinga chu hiche lai a ana ve leu hen brush tool hi ni aum in, hiche lai a iga click ngai le, hiche brush tool khat ahin, abana anoi a hi brush tool kiti in, hiche khat ahin na, hiche va hi paint brush tool kiti in, hiche teni hi ajah dan jat chom chom ahin, ahinla hiche teni jong hi ipi ham akikhetna ti jong chu ihin sei diu ahi na. Tuin ana pan u hitin, hiche brush tool, paint brush tool janga hi ihin sei diu ahin, hiche na dinga chu hiche lai a thil kisem ho hi ga delete phot u hitin, hiche lai a star nala tai diu te, star hi nala a hitia na create na hile chun, hiche va kona hi ve le chun imacha effect umlou ahi chu khu, point hi ga sulen u le hen. Ve le chun changkei a um ahi na. Hiche itiham khat na nakhel nom ahile chu basic tah a chu hiche lai a kona hung kikhel thei ahi tahi. Hitia hung nakhel thei ahin, outline chu aphat masa a hung chu ina sei tauvin, hitia hung nakhel thei ahin, ahinla itiham khat na graphic nakhel nom ahile, hiche lai a paint brush tool a hi nache ding, hiche ho na select nga, hitia na meh ahile, hiche ho hi um thei ahi na. Ve tang chu. Hiche na deidei na select a, na ikhat thei ahin. Ahilou ahile, hiche lai brush tool hi select in lang, hitia jit jong le chun, na jit jit na a chu, hitia chu na select penpen chu kijang jeng ding ahin, hitia hi ve le chun, hiche jong hi lan lang hitin jit le chun, hiche shape chu um ding ahi. Hiche adang jong aum in, hitia hi cheu hitin, hiche ga khen lut u hitin, aban le hiche kaisuh utin. Hiche lai ve le chun brush jat chom chom um ahin, na, hiche brush jat chom chom aum in, hiche jong na dei ahile, hitia na kai a, hitia ho kijit thei ahin, a frame ding na dei ahile, hitia na jit na, hitia jong na jit thei ahin, na dei dan dan a na jit thei ahin, hiche chu brush kijah dan iga sei u hintin, aban le hiche ga delete kit u hitin, halkhat ga sei be leu hen ipi ham akikhelna ti ana sei, isei diu ahin, tua hiche pa hi na select tai diu te. Hiche pa hi na select nga, brush na select nga, hitia hi na kai a, hichan hoi ta, abana hitia hi na kai mat kit na, hitia hi na jop mat nom ahile, hitia jong na jop mat thei. Ahivanga tua hi selection tool lan lang, hiche meh le chun, hiche achom a um ding, hiche achom a um ding ahi. Ajeh chu hiche pa hi jit masat uva, abana hiche pa hi jit u ahi jeh a chu, hitia chu achom chom a kikhen ahi na. Hiche chu na hetthem diu ahin. Ahinla, hiche anoiya brush pa hi, hiche pa hi select in lang hitia hi na jit tai diu te. Hitia na jih jou a hi, hiche lai a hi jop mat gon lang hitia hi kai kit le chun, tua hi direct selection tool lan lang hiche pa bou select go jong le chun, abon a kimat ding ahi tai. Hiche chu, hiche teni brush a kikhetna chu ahi in. Khat pa chu hiche pa hi ahi ahile chun hitia i kai uva, abana hiche pa i jop gon uva, hitia i kai phat nu le, achom chom a um ahi na. Hiche pa hi nivei i jih nu ahi in, ahivanga khat na um ahi in, hiche pa hi nivei i jih nu ahi in, nivei i jih nauva pat na chu hitia chu achom a kikhen ahi. Itiham khat na thum le li na jih na ahile, thum le li a kikhen ding ahi inge. Chi. Ijat vei kikhen ham, hitia hi na kai a, aban le direct selection tool le chun apat pat cha a, hitia hi abong bong cha a hung na khen thei ahi. Hiche chu akikhetna halkhat i ga sei thei u hintin, aban le halkhat ga sei be kit u hitin, hiche lai brush tool jat chom chom a um in, hiche hi paint brush a kona kijang ahi in, aban le hiche va tools ho hi na jah nom ahile, hiche ho hi nangin na kisem thei ahi. Hiche ipi a kijang ham tile vele chun, hitia na kai ahile, a line khu na mu a hiche lai hi halkhat ngatna hiche lai ho a peh len jep chu na, hiche lai a hung sihna ho khu i khat jep chu. Hiche ho hi na khel nom ahile, nangin jong na dei dan dan a na khel thei. Adan chu star a hi brush na bol nom tai tiu te. Hitia hi na jih na, hiche color ga peu tin, red color peu tin, aban le border pa hung hi halkhat ga sulen u hitin, akihet thei na dingin, hiche khu vele chun. Hiche itiham khat na brush a na sem nom jong le, hitia hi na kai lut na, na sem thei ahi in, hiche lai a kona hi, nangin hitia hi na kai lut na, na sem ding, aban le hiche va hi, jat chom chom, hiche in i detail tah a video ni le thum in sei phat u le, hiche art brush ipi hi a, hiche scatter brush ipi ham ti ho i hin sei diu, pattern brush ipi ham ti ho i hin sei diu ahi in, ahin le hiche va i scatter a i ga koi tin, okay me in lang, aban le hiche hung in tin, nangin hiche va i, na nop mai le amin jong. Ai, amin jong nangin na khel thei ahi na. Amin jong na dei dan dan a na khel thei, na dei ahile a color jong na khel thei. Aban le hiche va hung hi tint a um in, tint and shade a um in, hiche hung hi i hin sei diu ahi in, ahin le tua hi nan ga koi ta diu tin, okay na me tai diu te. Okay na me jou phat le hiche brush tool select in lang, hiche hi select in lang, aban le tua hi kai le chun ve tang star um ta chu. Na le, hitia hi kisem ahi in, itiham khat na hiche a koi le le ding na dei a hung le, chong chu setting na bol thei ahi. Hiche lai a, a setting a um in, itobang a kikhen ding na dei ham, hiche va hi fix ahi in na, hiche fix pa hi random a ga koi u tin, random a na koi teng le, hiche lai a i jih nu hi ga select u tin, aban le, vele chun a effect. Hitia hi na khen ahile, hiche preview me in lang. Preview na me jou teng le, hitin khen le chun, hiche khu a kikhelna na mu a. Hitia hung khu na khel thei hi, na dei ahile, na suh neo thei, na dei ahile, na suh let thei. Hiche jong hi a space ahi in, space jong hi random a ga koi u tin, aban le khen le chun, ama le ama kikhen kah ding ahi nge hiche khu. Na le, hitia hi, hiche option ho jong hi, hiche ho tobang tho chu ahi in, hiche ho jong chu nangin ana ven lang, hiche scatter ti chu a kikhen kah dan, a kithe jah dan ho na dei ahile, na i khat thei hin, rotation na dei ahile, rotation jong chu a kipei dan na dei beh lou ahile, na hei nom ahile, hitia hi na hei thei hi. Na dei dan dan a hitia hi na hei thei ahi in, aban le hiche lai a pha na sa ahile, okay na me ding ahi na. Okay na me teng le, a stroke jong kikhel ding na dei ham, na dei lou ham, ahilou le, a stroke a apply ding na dei ham, na dei lou ham, hiche va a hung kidong in, leave the stroke ga tiu tin, leave the stroke na me teng le, a stroke chu a lha soh ding, aban le hitia chu hung um ding ahi. Itiham khat na stroke jong effect ding na dei ahile chu apply to stroke na bol ding ahi na. Hiche chu ahi in, itiham khat na a lum a ga sem kit leu hen, brush a lum ding na dei ahile. Hitin na me tai tiu te. A lum a ga sem ahi tin. Hiche jong hi nangin, brush a hiche ho tobang type ma hi na sem nom ahile, na sem thei ahi na. Hiche na dinga chu iti bol ding ham tile hiche lai selection tool lan lang hiche lai na drag lut ding in, na drag lut teng le hiche va hung kijit ding ahi in, aban le okay me in lang. Hiche va kona hi nangin na ki fix kit thei ahi. na dei dan dan a itobang side na kipei ding na dei ham na. Ahilouva le hichea kona iti rotation a kipei dan na dei ham, na dei lou ham, nangin na dei dan dan a nei khat thei ahi in. Hiche option ho jong hi aboncha in sei diu ahi in. Ahinla tuni a hi a basic pen na, a basic pen ti chu, a structure ho bou in sei diu ahi in. Hiche chu iti kijah ham, hichea hi brush tool select in lang aban le hiche lai a hi kai le chun. Hiche chu na sem sem chu hitia um ding ahi. Hichea na sem keu seh hilou hi, na lim na koi tai tiu te. Hichea na lim na koi a, na lim jong chu nangin brush tool a na jah nom a jong le, na jah thei ahi na. Na dei dan dan a na jah thei. Tua hiche na khel nom a, sorry. Hiche pen hi na khel nom a jong le, hitia hi na select a, na dei dan dan a, ipi design chu na dei ham, nangin hiche jong chu na khel thei. Adan chu hiche lai a hi photo khat um ta, a photo chu a frame sem inge na ti ahile, tuhin a vetsah nan, hiche se ga delete nu hitin. Hiche photo ahi tai tiu te. Hiche a frame na sem nom ahile chun. Hitia ga kai in lang. Hitia na koi tai hiche unfill bol u hitin. A stroke bou fill i bol diu ahi in. Aban teng le hiche a frame pa hi nangin design na nop ma ahile chun. Hitia na select a, hitia khu a frame na bol thei ahi in, na dei dan dan a na bol thei, na suh neo nom ahile, hichea kona hung suh neo thei ahi, 0.5 ga tiu tin, 0.5 bol leu hen, 0.5. Meh le chun, hiche khu ve ta. Hitia na nop ma ahile, hitia hin to in lang, a frame hitia na. Hiche photo frame ho vel ahilou ahile, card ho vel in sem a, aning a, a outline pa, a frame i sem nom teng le, hitia chu kijang ahi, ti chu i ga sei u hin tin. Aban le, aban kit teng le, hiche tobang a ajom iti ki create na, ahilou ahile, art tool, art brush tool, ahilou ahile, scatter brush tool ti ho jong chu iti kisem ham ti ho jong chu in sei diu ahi in, hiche keu seh ahipoi. Tua, thil ipi ham khat nan sem a, a brush na dei dan a nan i khat nom a, a shape na dei jing a, hiche chu aphat cheng a na jah nom ahile, iti kisave ham ti ho chu i hin sei diu ahi in, aban ban cha in sei diu ahi in, abon cha kin explain hen lang hile, na het them lou diu ahi jeh a chu, tuni a chu halcha bou in sei u ahi in, hiche a basic type a chu in sei u ahi in, akit teng le hiche chu ipi a kijang a iti lim kidraw ham ti ho i hin sei diu ahi in, brush ho hi, hiche ajom ho hi, akimoh sem sem ahi poi, ajeh chu, ajeh nei tah a kisem a, thil ho, lim ho in jit teng le, tulai a arts them tah tah i um uvin, milim jit them tah tah i um uvin, hiche ho a dinga chu thil poimo tah ahi na, hiche Illustrator hi adih tah a sei dinga chu koi tobang ham khat chun, lim jit them a um ahile, amaho dinga chu hiche phachom tah ahi ti chu, i ga sei thei uvin tin, aban le brush a hi effect nal tah tah hung kibol. A brush dungjui a hi vetang tua hi hiche ka select a, thil khat ga draw leng. Hitia ka jit phei teng le apeh len a, ka jit suh teng le apeh neo chu, hiche ho vetang. Hitia hon a effect jat chom chom um ahi in, hijeh a chu hiche brush hong hi effect nal tah ahi in, hiche brush a kona hi thil jat tampi kisem thei ahi ti jong chu i sei thei u hin tin, aban le hiche brush chu iti design bol da, hoitah effect bol a hiche a color iti pe ding ham na. Hiche jong chu i hin sei diu ahi in, hiche option ho hi, mun dang a um behseh lou ahi in, software dang a kimu behseh lou ahi in, ahinla hiche Illustrator a hi thil ijakai kim ahi ti chu, i ga sei thei u hin tin, akit video teng le detail tah a in sei diu, aban le chai ding in got diu ahi a, video vang hung sao jep mai thei jong le, abon a chai ding go hitin, i het theina ding uva, hoitah in sei diu ahi in, hijeh a chu ana kiging uvin lang, aban le brush tool iti kija ham ti chu in sei jou teng le, a option ho hi khat, a tools ho hi khat le ni bou seilou um ahi tan, hicho chu i sei jou teng le, hiche Illustrator hi complete, Illustrator course hi i chai tobang u ahi tan, aban teng le MS Office a in lut diu ahi in, ajeh chu request tampi ahung tan, MS Office a, Excel a iti bol ding ham, PowerPoint presentation iti bol ding ham, ti ho jong, jat chom chom question, phone ahung kibol jing tan, hijeh a chu kino deu a in sei diu ahi tan na. Tuni i sei thei u, brush tool iti ja ding ham ti i sei thei u hiche chan chu hin tin, akit a ding in ana kigong kit u hite, ka kipah e.